satu peristiwa yang sangat bersejarah dalam Islam. 25 nabi dan rasul nautus Puang Allah Ta'ala, tapi engka ciddi nabi nautus Puang Allah Ta'ala sebagai nabi pilihan untuk diberikan khususiyah. Jadi, sitongenna iyaro nabi dan rasul masing-masing memiliki keistimewaan. Tapi Nabitta yalengngi khususiyah. Sitongenna iyaro sempajangnge, Pak, Bu, natarimai Nabitta, ulama, sebagian ulama makkeda oleh-oleh, hadiah. Nasaba magai, sitongenna sininna nabi yolona Nabitta massempajang maneng. Nabi Isa massempajang, berarti engka mato sempajang yalengngi. Nabi Musa massempajang, Nabi Ibrahim massempajang. Makanya Nabi Zakaria itu sholat. Maryam itu sholat. Makanya sholat di dalam mihrab. Jadi, iya ko to melo mabbicara sempajang, berarti tania ibadah baru. Tania Nabitta mana bawang nangka sempajang. Mappammulai Nabi Adam, engka memang nasempajang. Berarti itu sempajangnge pakkasiwiang metta memang tona. Jadi, nabi pertama. Sebab memang je sitongenna, tongengngi Nabitta adalah nabi pertama secara hakiki, tapi alena paccappureng secara lahiriah. Nasaba memang yoloi napancaji Puang Allah Ta'ala nurna Nabitta. Yoloi napancaji. Nurna yolo, imonri mani ale mallahirenna Nabitta napancaji. Iyanatu ampai sininna nabie massalawa maneng lokko Nabitta. Magai? Nasaba memang itu yang pertama diciptakan oleh Allah. Aga salawatna nabie wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, itu sebenarnya adalah hanya membaca secara umum, membaca sallallahu ala Muhammad. Bukan membaca Allahumma sholli ala Muhammad, tapi makkedami sallallahu ala Muhammad. Itu bentuk fi'il madi, bentuk lampau. Magi de bentuk lampau, nasaba memang sebelum watakkale mallahirenna Nabitta jaji, maka malaikat sudah bersalawat. Sehingga engka tu salawat yang fi'il mudhari, yang bentuk sekarang itu sebenarnya adalah Allahumma sholli ala Muhammad. Saya lebih sering membaca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Magi lo pakai Sayyidina, walaupun banyak yang perdebatkan, tapi ulama memang terbagi pendapatnya. Nasaba iya ko makkeda bawammi Muhammad, mega tu Muhammad. Engka Muhammad Yusuf, engka Muhammad Akbar, dissa kada Muhammad niga tu. Yo ko to makkedana Allahumma sholli ala Sayyidina, manessani Nabitta najello itu. Itulah sehingga banyak ulama tidak mau menyebut nama Nabi secara langsung tanpa memberikan salah satu penghargaan besar dengan menambah kalimat di depannya. Makkiro sitongenna. Jadi pada bami makkeda, "Oh, Muhammad yanu itu nolli yo pokong kana Sayyidinana, manessa Nabitta." Nah, tujukan. Jadi itu sebenarnya salah satu alasan ulama. Sininna tapa-tapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Rewa kapai makkeda, iyaro sempajangnge pakkasiwiang mettana. Bahkan engka siddi kitta pura ubaca dan juga dijelaskan oleh gurutta, makkeda iyaro sempajangnge limae ijamae makkukkoe, limae wettu. Sempajang loro, sempajang assara, sempajang mangaribi, issa sibawa subuh, sitongenna sempajang Nabi maddiolo iyatu wettunna. Nasaba iyako melo iruntut okko sajarae narampe ko ri lalenna kitta'e makkeda, sempajang subue Nabi Adam tu sitongenna pammula jamai, nasaba iya wettunna yaddempereng lokko lino pole ri suruga, kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan di waktu subuh itu diterima taubatnya. Maka dia sujud di hadapan Allah dua kali sebagai tanda kesyukuran. Iyanatu ampai makkeda tau panritata dua rakaat sempajang sunna subuh, sitongenna awalnya itu Nabiullah Adam alaihi salam yang telah melakukan. Iyanatu ampai Nabitta wettunna Isra Mi'raj, naik dari langit pertama siruntu'i Nabi Adam, okko toni magguru Nabitta. Jadi iyatu Nabitta yasenna profesor e nonroi. Nasaba magai Nabi Adam ahli tanaman dan alam. Tu appai Nabitta pole mani mammeraja, nakkeda iyatu karomae namo de dipakawing. Padahal iyatu ara'e biasa tu dinapakawing maneng karomana ko mabbuai, mesti dikawinkan itu. Tapi setelah Isra Mi'raj, Nabi mengatakan tidak, namo de dipakawing karena dia sudah belajar sama Nabi Adam. Belajar kepada Nabi Yusuf, ahli bendahara sekretaris negara. Itu kehebatan. Magguru ilmu perbintangan. Nabi Idris juga dia tempati belajar. Jadi iyatu Nabitta pabbissangenna iya Nabi, Nabi Isa menurut tu ahli kedokteran. Apanya Nabi Isa, Pak, namo tau mate napatuo. Tupi di dottorotta napamate tau tuo. Ya, sesa ya, itu nak kemana gitu. Jadi itu kehebatannya. Bahkan dia bisa mengobati penyakit. Makanya Nabi itu bisa mengetahui seluk-beluk tentang penyakit hanya karena Nabiullah Isa alaihissalam yang telah mengajarkan keberkahan ilmu. Makanya, de dipagguru Nabitta karena kekurangan, tapi Allah memberikan kelebihan sebagaimana yang telah diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Jadi masih di memang itu ko Nabitta. Makanya Nabi itu ahli dalam retorika, ahli dalam peperangan, ahli dalam ilmu mantik. Itu sebenarnya tulis menulis, nasaba depa gaga wettuero, dan Nabi hebat. Karena memang Nabi ketemu dengan salah satu nabi yang ahli dalam tulis menulis. Jadi makko memang tiro, engka to ciddi nabi, Nabi Musa. Iya na Nabi Musa, nabi kaminang manenna. Onro nennana Nabi Musa, namo Puang Allah Ta'ala naparotes to. Jadi, iya ku ibaca itu sejarah, dibaca dalam kitab sejarah, degaga nabi mappagepassi Puang Allah Ta'ala kecuali Nabi Musa. Naparotes Puang. Wettunna ipapusaka, naparotes. Napodai Puang Allah Ta'ala, "Manengka mupapusaka?" Nengkaro dewi telalangi massu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, engka iyaro Yahudi ni mangillau lao Korea." Dengan menyebut namaku yang agung, nateppui asakku yang agung, yang sangat mulia, sehingga saya terima doanya. Tania sallau, makkeda Nabi Musa, "Manengka tau de nassompa lokku iko mutarima doanna, nappa iya Nabi mupapusa." Salah-salahnya itu. Ini mapparotes. Manengka iyaro mutarima, na tania sallau. Bukan, dena sompa ko. Napaddoangko manengka mutarima, naiya nabimu manengka mupapusaka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Utarimai nasaba nateppui asakku nama rahasia." Ya, makanya kan tuh, "Allahumma anta rabbi, rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Tapalami ro? Nah, Ismul Azam, Ismul Azam. Itu ada banyak, tapi salah satu yang paling pendek. Iya ku iya tu ibaca, makkeda gurutta tembus tu lettu langit ketujuh. Ilau doko, iya ku engka tau dalam keadaan mepet, labui kappala, tau makkappala, baca iya tu, insya Allah ada yang membantu. Walli napaturung Puang Allah Ta'ala. Tapi ko de tapalai, sabarang. Itu Ismul Azam. Jadi, nama-nama Allah yang agung, kami betul. Dan banyak itu sebenarnya. Kemudian, iyaro Nabi Musa, iyanaro wettunna siruntu di langit keenam. Kan Nabi Musa di langit keenam, tapi engka pa yase'na Nabi Ibrahim yang ahli retorika itu, yang ahli filsafat. Nabi Ibrahim. Iyanaro Nabi Musa, wettunna pole namammeraja Nabitta, dan Nabi Musa sebenarnya itu makere-kere, nasaba magai, nasaba magai engka anak-anak monri je tappa naliwengnga. Makkeda malaikat Jibril, wettunna mabbere selleng, bere selleng, nabali bere sellenna, makkeda nigero, kada inilah Muhammad, orang yang dimuliakan oleh Allah, karena dengannya lah engkau semua akan diciptakan oleh Allah, telah diciptakan. Makkeda tine lala Nabi Musa, anak monri nengka naliwengnga, manengka menre le yase. Itu kau engkau mau pakalai. Makanya dia lah naik itu. Makanya di dalam kitab Al-Barzanji itu kan istilah anta nurun fauqa nurin. Yang banyak di Salafi itu dikritik bahwa ini adalah kemusyrikan. Karena nasengi sisambung itu ayat, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Nasengi makkeda Allah itu adalah nur. Makanya nasengi Puang Allah Ta'ala yang nur di situ, kemudian dikaitkan dengan anta nurun fauqa nurin. Nasengi Puang Allah Ta'ala, nurnya Allah itu nurnya Muhammad di atas nur Allah, padahal tidak. Yang dimaksud di situ anta nurun, engkau Muhammad nurnya, fauqa nurin, di atas nurnya malaikat Jibril. Nasaba de nulle Jibril liweng onronna Nabitta. Kadang kami Sidratil Muntaha, langit ketujuh, lempai, matteru Nabitta le yase. Jadi, iyatu tau panrita, termasuk gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, sibawa gurutta Kiai Haji Fathuddin Sutara pernah menjelaskan itu. Sebenarnya engka to caramana gurutta Kali Sidenreng. Makkeda iyatu Nabitta natarima sempajangnge okki alam istawa. Yawana arasa, yase'na Sidratil Muntaha. Jaji engka onroang okkoro pitu Nabitta tarima. Tapi de naliwa lokko arasa. De nulle dapi Nabitta ya, yawana mi nonroi. Maka itulah sehingga Nabitta tarimai sempajangnge langsung ipatama ko atinna. Ipallobo semmi mettui tama ko atinna, jadi dia menerima sholat dengan hatinya. Yopo idi, yapala mi jolo. Yang rotona kalesse-lesse ko to massempajang. Yopo Nabitta de memang to gaga nessang, makkeda memang to la ya'rifu la na'rifu, makkeda Sayyidina Ali, iyana memang sempajang Nabitta de memang to na gaga tanre. Yako meko mita Nabitta naseng mawia rupanna mapute pada tau maseleng narekko melo massempajang. De memang to na gaga najappa. Ro Nabi sholat. Nasaba sitembus memang toni atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Yopo idi, namo tau barassingeng, bisa to makkeda lagi ro barassingeng diketawa-ketawa. To massempajang iya to. Tapi iyanaro sempajanna ta, iyanaro tania sempajang Nabi, iyaro iya sempajanna Nabi de memang to gaga. Makanya apa to ko tasawuf e, kayaseng as-salati anil ghaflah, as-salati anil yaqdah, as-salati anil hudur, as-salati anil ghaibah. Iya ko makkeda gapla de sisaka. Apa mulai kata bere latu mabbere sala de meto kan ingerang. Pokoknya sani ko mani paringan Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ko nero tahu sadala sadala baru aku benar. Alhamdulillah rabbil alamin. Ala wala muki aruna kunci motor ki benar ko diwani. Maka nero istilahnya gaflah. Ya makkeda apa sih Allahu Akbar naroko tapi makkeda to panrita engka memang to tau engka memang to mi tu tampana. Makanya itu suruga kan tingkat-tingkat. Engka tau sibawa Nabitta dengan para syuhada. Yang banyak hafalannya itu ada barisannya khusus. Kemudian yawana ro kan orang yang dermawan itu passumbang atau megai warang-parang nasidakang katonrone itu. Kemudian engka tonrone itu tau makanja sempajanna bawang. Makanya itu tingkatanna suruga de na berapa. Jadi ya mau tama hati makkeda suruga kira jero ya onroi matu. Istilahnya tapakanjaki bani badata. Engka lalo tau, Pak, itarima doanna dalam sejarah sufi itu, itarima doanna de na dessa kada suruga makkedani, dessa kada neraka nomor siaga naro nonroi ka matu Puang Allah Ta'ala taro. Apa naissengi de sisa ke deceng. Jadi makkedai dessa kada neraka nomor siaga naro ya onroi matu. Itu terriro millau do iko. Iya ko makkui salakku nanaka nomoro siagai namonroi taro, iya niro baca cakkan. Tapi karena kerendahan hatinya pada saat itu, Allah terima tobatnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, engka tu kalimat membuat rahmat dan kasih sayang Allah itu turun. Apa iya kene makkeda suruga nomoro siagai ro matu onroi, berarti tau takabboro na iya. Tau magorrona, apa makkeda suruga naonroi matu. Tapi makkeda dessa kada neraka nomoro siagai naonroi, artinya orang ini sangat merendahkan diri di hadapan Allah. Naisseng alena makkeda ina magonro aja iya, sehingga Allah mengangkat derajatnya. Iyanatu ampai engka tau panrita berdoa kadangkala begitu menghinakan diri. Idi'mi Puang onronna pammasewe, idi'mi onronna barakka'e, saya adalah hamba yang lemah, saya adalah hamba. Begitu, engka tau tu metau tu paddoangeng makkoro. Banyak yang menyusun doa-doa seperti itu. Anta wali, betulna tasawuf gare. Istilahnya imam juga itu bisa. Karena saya punya seorang ulama itu kalau dia berdoa selalu begitu. Iyana tamu kaminang malemma, iyana tamu kaminang pattakkalupang, sininna pakkasiwiakku de gaga sukku, idi minonroi Puang sebbu. Itu yang paling bagus itu. Melemahkan diri di hadapan Allah, merendahkan diri. Iyanatu nakkeda, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Niga missengngi alena, iya missengngi Puanna. Bettuanna ko nangga alena malemma, berarti Allah yang Maha Kuasa. Itu salah satu cara berdoa. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi, iya na sempajangnge, tapi kayaro sempajangnge, Pak, Bu, pakakasa memang to. Alat memang to. Sininna nabi ko meloi sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang, kecuali Nabi Musa. Makanya Nabi Musa itu huwa qaim, apa sana? Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa itu mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Pekko batena mabbicara, wallahu a'lam. Degaga misseng, makkeda saddanna ga Puang ero nangkalinga mako, wallahu a'lam. Tidak ada yang memahami. sibawa Puang Allah Ta'ala, mammeraja mani. Makanya itu at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, kan itu bere sellenna Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian ibali, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Itu sebenarnya. Makanya itu ko tahiyae usahakan kita pisai, aja tu pasisambung iyaro. At-tahiyyatu barakatuh salawatu salamu salamu. Aja tu pasisambung. Mestinya itu ada sakta. Nasaba itu dialognya Nabi dengan Allah. Tapi rewa kajolo cedde. Engka nengka gurutta Kali Sidenreng naitanai. Makkada, "Puang, de wassempajang apa de wissengngi bacana." Makkedai gurutta Kali Sidenreng, "Bacaga de wissengngi?" Naseng bacana sempajangnge nasawa. Makkunru tongeng ko tu baca sempajang de wissengngi. Apa iya tu bacana sempajangnge wajib limami. Limami baca wajib tu ko sempajangnge. Nomoro siddi Allahu Akbar. Nomoro dua Fatihah. Nomoro tellu salawat. Nomoro eppa syahadat. Nomoro lima bere selleng. Iyami tu wajib. Iya muapalani iya tu lima assempajang. Apa muapalani bacana? Engka tau de napalai. Allahu Akbar, tau buntu tongeng ko de nisseng baca. Yang kedua, Fatihah maladde pa. Rata-rata iya Fatihah ini pammulangi pagguruangengngi nanae. Padahal sitongenna iya ko bunga meloi pabbicara nanae, iya tu jolo la ilaha illallah. Iyatu jolo tapaggurungngi atau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usahakan ini na kalimat pammulanna nanae ko mabbicara tappa la ilaha illallah napau jolo. Iya mammula jolo. Iya ko tadondo iya ana'ta na mammula nami mabbicara kadaki la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sekaligus kita berzikir mate. Engka hadisna Nabitta. Nigi-nigi tau pammulang adanna napoadai la ilaha illallah, paccappureng kalimatna la ilaha illallah, namo siratu tau tuo, de to yakkutanang amala, langsung ipatama surga. Itu berangkat. Yo pidi mama, papa, iya miro. Dekko mabbarakka itu. Itu jadi coba deh. Jadi lebih matoi. Makanya dari dulu itu dulu diajarkan. Makanya sitongenna, jaji iyatu sempajangnge, Pak, de na gaga baca cau gampang iyatu lima itu kan lima itu. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Seluruh gerakan itu Allahu Akbar, kecuali kecil sami Allahu liman hamidah. Itu pun berubah gara-gara Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kemudian yang kedua, Fatihah wajib. Kemudian yang ketiga, salawat. Kemudian syahadat. Kemudian bere selleng. Kan itu tahiyat itu wajib dua, salawat misi syahadat. Engka biasa salawat Ibrahimiyah, iyanatu pake kama shallaita. Padahal namo makkeda bami Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, assatoni. Bere selleng itu, assalamualaikum warahmatullah, ko sempajang parellu jama. Sempajang seperti ini, kalau sholat jenazah itu ditambah wabarakatuh. Kalau di Muhammadiyah itu berbeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciddi na tadi wabarakatuh, ciddi gangka bami warahmatullah. Kalau di Muhammadiyah, kalau kita di NU itu karena berdasarkan hadis Nabi, kita pakai juga mengatakan bahwa nanti sholat jenazah baru ditambahi wabarakatuh. Selain sholat jenazah hanya assalamualaikum warahmatullah dan kebiar. Jadi, ini ku sempajang to mate ditambahi wabarakatuh. Kadangkala ini patterru maneng tu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tidak masalah, cuma yang lebih utama adalah tidak menggunakan wabarakatuh. Kalau kita di Nahdliyin, karena itu berdasarkan kajian para ulama kita. Nasaba iyatu perjalananna sitongenna idi tau panritata, termasuk gurutta Sa'ada, almarhum almaghfurlah, para ulama-ulama kita yang belajar sama gurutta Kiai As-Sati itu sebenarnya itu rentetannya tembus ke Nabi. Jadi, iyatu ampai mega tu tau makkokkoe nasappara laleng makkeda, "Jangan belajar kepada ulama, kembali kepada Rasulullah." Tapi, iya ko paui hadis, napau mati tau panritana, naseng disahihkan oleh Syekh Albani. Magi nengka mupau mupa tau panrita namusuro mi rewa lako Nabitta, langsung baru lako Nabitta, jangan pakai Syekh Albani. Dia kalau memang guru. Kan dia kan? Makanya itu keliru. Banyak sekali saya akhir-akhir ini membeli banyak buku-buku tentang masalah ini, Salafi Wahabi, luar biasa, Pak. Kebohongan-kebohongannya banyak sekali. Makanya hati-hati. Ya, bukannya di Sengkang karena masih ada As'adiyah yang membendung. Aja na tamelo kajili-jili. Sappa-sappa alira baru tu lo kacinga-cinga nengka tu gurutta mappulo taunni mappagguru, siaga egana tau panrita mancaji walli napagguru gurutta, maka na de nulle maccoria. Itu kuncinya. Iya ko engka makkada engka jadi bahaya bawanna gurutta biasa ada waccuri. Selesai. Engka tu tuntunanna. Makanya sebenarnya dia saja itu memang harus berusaha untuk mengambil satu kitab, buat silsilah, kemudian yang kedua amaliyah. Bikin amaliyah itu khusus. Jadi mappangulai wirid sesudah sholat, amaliyah-amaliyahnya mesti ditulis itu. Mari, lama kelamaan anakta matu, tadde, leppa. Ketika dia tidak punya kitab khusus. Kenapa ada manakib? Manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Manakibnya para ulama-ulama itu mari supaya kita tahu bahwa ini amalia-amalianya. Ya, mesti juga memang gurutta itu disimpan manakibnya. Istilahnya zikir-zikirnya itu mesti engka mengambil satu langkah itu. Utamanya yang kuliah di As'adiyah, di penelitiannya mestinya mengambil itu. Aja na mabela jolo matteliti, cukup ini amaliyahnya gurutta perlu dianukan. Supaya napaham pemeng masyarakat. Pangka metto to purana mabbere selleng lupa na masuk. Tapi metto, Pak, iya sagala na mangolo saliweng memeng ni. Nah, makanya tau kita ulada monro masigi. Tuli monro mi saliweng celle, de na mettama. Itu engka kan tau nama koro, mau sempaja sunna de tau mejama. Ah, ya benar wajib. Tapi ya tidak masalah. To syukur na koloni masigi. Daripada tuli monro bolana magganggu, de to nalo masigi. Nah, ini jadi masalah. Makanya syukurki masigi, apalagi dibangun lagi dalam lantai dua. Mudah-mudahan itu bisa dirampungkan oleh panitia. Tapi insya Allah tentu dana itu. Banyak tawakal dan banyak berdoa. Puang Allah Ta'ala menutup panjang dan dena loki kata insya Allah. Keberatan. Aja tapaturan. Hanya memang ko masigi mesti selalu dibangun. Tabangun di mataru selama masih ada yang bisa dibangun, tabangun. Aja taponro iyaro sallona masigi, lebih baik berutang. Pakinreng. Cuma saya selalu ingatkan, iya kanjana ko nutang nasaba kan aja tim ada yang berhak menerima zakat. Jadi iya ri ko mabbereki nasakka mesti memang sebenarnya ditulis zakat. Kemudian saya kemarin sampaikan di masjid di sebelah, makkeda iya memang toje itu sitongenna saldona masigi ko meloki aman betul itu ada tiga, saldo zakat, saldo pembangunan, dan saldo pembinaan umat. Itu baru sehat betul. Jadi, iya ko engka tau mabbere sekke, mesti bunyi zakat. Jadi, iya ko ki saldo, makkeda saldo zakat masjid kita sekian juta, saldo pembangunan sekian. Apa iyaro sekke sitongenna deno dipake mabbangun untuk masjid. Mesti hanya diberikan kepada para mujahidin, kemudian para anak yatim itu bisa berhak menerima. Itu kan ja, dipisahkan memang. Kemudian pembinaan umat, iyanaro yalengi imam dan pegawai syara dan juga diberikan kepada penceramah. Pak, idi ustaz e, mesa tokki jele peppe manu. Pak, maega metto kan naki. Maega, Pak. Anak yatim na massumbang, taddu sepuluh rupiah na patama ko cilengangngi, melo mite masigi na makanja, melo mite masigi na jaji. Senang to ustaz e maccarami, pareang pallokangngi, nappa nalia baso ustaz e mancaji masalah. Naliangi oto ustaz e kan di pengaliwaran anak yatim. Sepuluh rupiah demi melihat masjid bagus. Tapi pareang pallokangngi ustaz e, kemudian dia belikan mobil. Makanan pokok dijadikan sebagai hanya tambahan. Jadi tu ampai mega gurutta dari masjid itu dia larikan ke pondok. Jadi dia nengka pallo pole masigi e, napatama ko di pondok. Nah, dia nalai itu keluarga. Itu di Jawa banyak begitu. Tapi mega to ustaz wita nappai talipongi makkutana memang yang pallo. Wallahu a'lam, dia bisa melo itu. Ini juga jadi masalah. Jadi saya tidak kritisi itu karena mungkin dia punya anak yatim atau apa, wallahu a'lam. Tapi itu harus kita memang hati-hati. Jadi sekarang lebih banyak, maka tu itu makkukkuae preman berjubah. Iya. Tukang fitnah berjubah. Biasanya tukang fitnah berjubah massaruba, tapi lebih banyak memfitnah orang. Itu juga bahaya. Hati-hati. Banyak di Facebook itu, di media sosial. Jadi macam apa ini yang harus kita antisipasi. Kanyona alena tau malebbita, Bapak Anggota DPRD, akan apa damai? Hati-hati dengan Facebook. Hati-hati. Apalagi di bulan Rajab itu, wah, makalah siapa yang berpuasa 1 Rajab, sama berpuasa 100 tahun. Siapa yang berpuasa 2 Rajab, wah, sama dengan berpuasa 300 tahun. Jadi, lima ngesso mi mappuasa 500 tahun. Siapa yang menyampaikan informasi ini kepada sahabat yang lain, maka pahalanya 50 tahun puasa. Itu jadi, ini juga hati-hati. Baru dia mengutip bahwa dari hadis Nabi, padahal tidak. Hadis Nabi itu hanya menganjurkan kita berpuasa. berpuasa di satu bulan itu. Jadi ko engka gaga biasa najama Nabitta, biasa nasalai berarti itu sunnah. Yo, ko nakenni najamai matteru-teru berarti ga wajib. Tapi karena Nabi berpuasa kemudian di suatu tahun berikutnya Nabi tidak, berarti itu tanda makkeda sunnah. Tapi siapa yang berpuasa di bulan Rajab, maka dia mendapatkan pahala yang lebih besar. Magi, nasaba bulan haram itu lebih utama. Makanya kami itu kekhususan, boleh ini contoh supaya magampang kita paham. Iya ko masyarakat biasa, wabbiccui, ini kotor istilahnya ini ya. Saya ludahi mukanya, saya tidak ditangkap. Paling-paling ya minta maaf. Tapi kalau Pak Jokowi saya ludahi mukanya, pasti saya ditangkap. Maknana aga? Di bulan haram, kalau kita melakukan dosa, itu pun dosanya besar. Dosanya besar. Tapi kalau kita melakukan kebaikan, maka juga pahalanya besar. Itu sisala. Makanya usahakan lali aja tamega dosa tapigau. Aga kaitannya, katellu. Dan ini jarang orang kaji sebenarnya. Makkeda Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iya uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," kata Nabi. Iya uleng Sya'ban, ulekku. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Ramalang, ulenna ummakku. Iya tellua. Syahrullah. Iya Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Jaji aga ipigau ko ulenna Puang Allah Ta'ala? Perbanyak istighfar. Nasaba magai ulenna Puang Allah Ta'ala digunakan untuk ampunan. Jadi, manfaatkanni. Iyanatu ampai sitongenna ko uleng Rajab yang harus kita banyak baca istighfar. Terutama Sayyidul Istighfar tabaca, iyanaro tabaca tapegai, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Mati di bawah. Tapala ya. Itu yang paling bagus kita baca. Atau ko makanaki malampela deh, Pak Ustaz. Sitongenna kanja'na ibaca iye, apa iya ku ibaca ko essoi, na to mate iya to essoi dijamin ahli surga. Iya ku ibaca ko wenni, na to mate tu wenni, maka dia dijamin ahli surga. Jadi sitongenna itu kanja'na, jadi namo ciceng ibaca ko essoi, ciceng ko wenni, ibaca matteru tau. Iya malka matteru tau, jaminan. Jaminan surga. Makanya itu apa yang menarik, makanya tau kunru tu kan itu Pak, boleh tama suruga. Na makalada e galala. Makalalo Pak bola ya kibo suruga mata dapat. 5 mi menne na jaji. Bigi makibo bola suruga 5 mi menne. Hotel e. Ka hotel e ko macari. Siaga ukuranna? De na maloppo e. Iya ukuranna lokoi suruga 60 kamar persegi. Aga ibaca? Qul huwallahu ka 10 ko ele. Jaji ni bolata suruga. Tapi de tatama ko de tassempajang. Yang tidur apa? Ada tu siapa kadang-kadang bola aku deh. Ini de utama ko de massempajang. Makanya sholat itu kan sebenarnya pembuka. Walaupun engka tau tama suruga tanpa sholatnya. Nasaba ko hadis saya itu, maka Nabi nigi-nigi baca, poadai, de nabaca, nigi poadai, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nayakini iyatu napauwe, naiya napangolo ku Puang Allah Ta'ala, maka Nabi tetap isa suruga. Maka di Muaz, namo de nasempajang, maka Nabi namo de. Yang kena tabana de nasempajang. Ini hadis, bisa kita buka di Google itu. Hadis Bukhari. Kalau di Muslim saya tidak dapat, hanya di Bukhari ada. Dan itu banyak periwayat hadis yang meriwayatkan. Kurang lebih 80 kitab itu membahas dalam kitab tauhid. Maka ada yang penting massahada itu, nayakini itu, itu napangolo, isa suruga. De'ni nakkeda Nabitta langsung tama, makkedaki dijamin akan masuk surga. Tapi ke hadisna Nabitta, siddi wettu de muassempajang subuh, 80-na tau ipacuru ko ri neraka. Jadi menireke. Kaget tana to. Ka makkomiro. Nanampe sempajang subuh baciceng. Apalagi ko 60-na, naikali ko suri monri to. Kan mungkin neraka ipacuru, berarti siaga kalipatanna. 1000 patamu ko lino, nampa sesso ko suri monri. Tareke. Makanya monri ladde tama. Makitu. Jadi makanya ko meloki masija, lakukan sholat. Jadi ero nappai Pak makkeda, kalau laloki mabbere jama, apa itu bere jama makanja ladde. Aga kanjana bere jama? Na Nasaba kita bisa dihisab bersama. Kemudian ena mega ipatuju, magai, yangkalinga bammani mange ipakanjaki paringerrangnge, dena nasiaga akkuragai. Itu, iyo muko to massempajang cadidi, apalagi bukti boleh, apalagi kalau ulama itu Pak Kaji, saya pernah kaji itu sampai menangis. Bahwa ternyata memang sholat di rumah itu kita perlu hati-hati. Magai. Ada hadis, kalau kita pakai itu bahwa ada gambar dan patung di rumah itu malaikat tidak naik. Itu jadi masalah. Kalender-kalender kita kan banyak artis. Jadi makanya ko kalender masigi jalan gambar artis tak. Tentu kita masigi malah gambar artis. Itu jadi masalah. Ini kan jadi masalah. Iya, ko iya na iya dasar pae, ko meloki bettuanna ditarik lurus toh. Murni tongeng, kita dikare. Kemudian yang kedua, apakah rumah itu dijamin bersih? Ini penting. Ya, makanya ko takkeda, bolaku je yang kaje nu masalah ko, ya, loni masigi. Loni masigi. Ki masigi massempajang. Iya kaja, ada ko ki masigi ko kada pasera ka macuni to. Makanya dalam jamaah itu enak sekali. Namo laowi mappangaji, kalau tau Pak lo mappangaji matinro, malaika e makkeda, nalaomi jero matinro Puangnge. Na malaika e mapparotes. Malaika e na lagi parotes Puang Allah Taala. Nengka jero jamaah Puangnge, engka jero tae massikkiri e, engka jero tae makkalinga carama, nappa mi jero tagana na matinro mi alena. Makkeda Puang Allah Taala, nasigari tau madecengnge, ubarakaki maneng. Jaji de kacau nyawa di foto manci jamaah, pada mau atau melo matinro de tadi marigana. Memang kiro. Karena itu berkah hanya orang yang berkumpul. Itu usahakan itu sampai makkeda kade, laoki mabbere jama, tarosi masigi, usahakan kuliah. Apa iya ko tokko masigi kan apa itu, Pak? Iya ko gimpi, sempajatta ini de na makanja, nasisapu manamu iya tu sibawa tau makanja, kan maccio, pada ko sentere. Baterai baru, yolo baterai baru, monri baterai mate, tangana kan tubuh ku sisambungi. Makkiro, pabbere jama makanja de lewani, nappa pabbere jama gippe tangana makanja, maccio. Kan begitu. Makkuami to kali barakanna. Ya, cukup ikuti saja. Tamani, ko makkeda iya de je wisseng ada, ale mereka. Yang penting kan tapala iyarona to. Iya mapuli mai tapala yolo ko meki massempajang ko de patisseng. Iya ko alasanna te makkeda de massempajang, apa de wapala ibacana i tau makunru ladde. Kemudian, yang penting tu sampaikan ini. Makkeda iya tu sempajangnge, iya tu sempajangnge, Pak, makkeda kau nak pakkakasa siba bicara langsung siba Puang Allah Taala. Iya tona ni kuncina suruga. Iya kongkara bola melo lau, ko melo lo soppa, nangka bolata ko. Melo yonroi tama nangka goncinna ibawa. Kan manyameng to, itu mattajeng. Iya mi ko degaga gonci tabawa tajeng ni. Makkiro. Jadi iya tu sitongenna tau massempajangnge, de na marejjing alalengenna. De na marejjing. Nasaba magai, engka na gonci nabawa. Engka nabitta tajengngi, apalagi ko engka anakta makkunrai, tellu, jaminan itu. Apa iji tu paccalangnge, Pak, to melo mate engka memeng na. Engka memeng na ko tu. Aga, sakratul maut. Imunrinna mateangengnge laleng kuburu kasi ko tu. Ko magai tai. Ina tu ampai Nabitta melo do paccangi umma, paccappur aja na mette calla. Pak, iya umma'na Nabi Musa icalla ko kuburu, lettu iya su icalla mopi. Tana natarima juga. Kemudian aja na malampe umuru'na ummaku paponcoki. Supaya magi, de na metta ko makkibuai dosa. Iya umma'na Nabitta paling matanre 60 taung. Iya ko botoi paling matanre 30 taung napaja. Iya ko umma'na Nabi Musa 1000 taung ko botoi 200 taung. Bayangkan, 200 taung boto. Iya umma'na Nabitta paling matanre 30 taung. Napaja, Pak, de na nulle Nabi bilang tu. Itu kan doanya Nabi. Dan itu doa Nabi. Aja na malampe. Makanya kita likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Iya umuru'na tu ummaku antara 60 70 taung. Engka dapi 100, Pak, tapi itu tanya dia jauh tu, Pak, umroh, jauh umroh. Nah, makanya itu. Ini penting, makanya, dan memang itu doanya, nah. Kemudian Nabi minta supaya tidak terlalu kaya. Aja na sugi la. De nulle kala Yahudi itu kekayaan. Mage, nasaba supaya dia tidak banyak ditanya kala dia kemudian. De na mega ladde tau musuh. Ayo, makanya tu, tu kasiasi na to mati. Pak, iya, kusulara puru mina handu-handu iya punnai nappa to lalo ko papparessai ka makkeda mai malaika, aga jadi tana iya ko nasulara ku bapak taruno tame ko. Iya ko maka iya ga tapa kinri pole iya ga mugoreng iya. Kamana dio ko cedde. Makanya banyak doa itu ulama pasti Pasibawaka tau cedde. Kumpulkan saya bersama orang yang sedikit. Hanya sedikit orang yang bersyukur, hanya sedikit orang yang masuk surga, hanya sedikit orang yang dihisab, yang tidak dihisab masuk dalam surga. Jadi, pasibawa ko tau cedde. De' nakkeda pasibawa tau ega. Jadi, ko anggota dewan pasibawa ka tau ega. Sebab de' na terpilih ko tau cedde de' sibawa. Tapi itu beda doanya. Makanya, upasangi itu yang penting tadi, sholat. Kemudian, iya sempajangi, engka to. Onrong maddalani memang to. Istilahnya onrong memang to mangillauna. Iyatu ampai, Pak, saya kasih tahu kemarin itu dia. Aja lalo ri laleng sempajang na de'ga tabissai paddoangeng, rugi ladde'ki. Apa iyatu sempajangnge sitongenna do. Oh, to? Sholat itu gimana doa? Yo, ini puraki mabbere selleng tu millau do. Labe'pi. Aja lalo tapalaba, oh, pila na sempajangnge mangillauki. Kan kamu kutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang ngillau ni. Laleng ati aja na tapabbicara, patto ati na tapake. Iya ko nadapi iyyaka na'budu idi Puang usompa, wa iyyaka nasta'in idi tu Puang unrui millau tulung, ngillau ni. Onrong mi betul ya itu. Apalagi ko hadis qudsi itu, maka dalam hadis itu, dalam dialognya itu, maka ada, iya untuk ataku, untukku dan untuk hambaku, dan untuk hambaku apa yang dia minta. Itu kan ada dalam kitabnya dia ini. Kemudian, engka mopa, waladdallin. Nadapi iyaro, amin, pake. Sebelum amin, minta di sini. Illau dong, illau dong yang kono. Kemudian, sujud terakhir. Pura nurampe, makkeda baca, Allahummaghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Ko pura baca subhana rabbiyal a'la. Tabaca Allahummaghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Nampa baca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Itu pesanna gurutta Guru Said, Kiai Muhammad Said Abdul Ghani. Baca iya. Kemudian pura iyaro, tahiyya baca pura nuna, engka mopa. Setelah fil alamin innaka hamidun majid, baca. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Tapi baca Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Iya ko de' tapalai, namo de' iyaro tapake. Cukup dalam hati. Jadi ko mabbasa Arab ki makkoro masih bisa dilafazkan, ada ulama bolehkan. Tapi iya ko meloki aman, cukup dalam hati. De' na gaga salana ko laleng ati. Atau ati pake. Apalagi sujud terakhir na petette mui. Engka lalo tu to pandita, makanya ko sempajang subuh pettengngangan, iya ko sempajang loro kurang waramparang, iya ko sempajang asara ko engka inreng melo ibaca na de' cerita. Jadi mega na di ipake makkemaja. Kemudian ko sempajang mangaribi ko engka to peddirengi anu, iya ko sempajang isya ko degaga jama-jama mejaji. To dangka rogi, tello mabbalu, cia tarara, tello maggaru, nanre balao, tello madara, cia serai, ko isya jampana sempajang isya bilang. Karena ini masing-masing nabi. Nabi Adam kan ketika dibukakan nur oleh Allah. Nabi Ibrahim pada saat sholat duhur itu ketika disuruh menyembelih anaknya. Kemudian Nabi Nuh ketika, Nabi Yunus di sholat asar. Kemudian Nabi Isa, sholat maghrib. Kemudian Nabi Musa itu sholat isya. Waktu Nabi Musa ke negeri Madian. Kemudian dia sujud meminta kepada Allah, kenapa pakai Makkiro. Jadi, iyana tu ampai makkeda, ko engka tau napusai jama-jamang, de' siseng iya najama iya sala, iya najama iya sala, iya najama iya sala, usahakan lakukan. Di sholat isya kau meminta sujud terakhir. Insya Allah engka petunjuk dari Puang Allah Ta'ala. Tapi engka baraka'na gurutta iya wala, Pak, dari Aceh. Biasa de' urampe, iya tapake. Iya ko engka gaga melo ijama, ta istikharah memang. Aja tamaju bawang. Istilahnya engka gaga meja, tappa makkeda matu bini rita. Berarti jamai jolo, tidak, istikharahkan. Minta petunjuk kepada Allah. Engka tu dua istikharah, Pak. Engka yaseng istikharah bil Quran, engka tu istikharah bis shalah. Biasa narampe gurutta Profesor Doktor Nasruddin Umar. Iya ko istikharah bis shalah, massempajangi untuk minta petunjuk. Sempajang. Cuma iya biasa passempajangnge minta petunjuk, mega tau de' napahang. Makkeda magani polena iyaro petunjue. Napurani jama katudu-tudu tiga atau pekkoi. Kadang itu susah. Na de' makkeda de'pa je gaga, Pak Ustaz. Napurani je ujama, jama si dua raka. Purani ujama dua raka, sinaruani raka mujama, tambai pi. Kenapa lama? Kenapa tidak ada? Karena hati kita masih jauh dari Allah. De' napada ko nabi, tau panrita, cica, tidak jauh, tappa engka petunjuk. Apalagi hatinya bersih, sehingga mudah masuk. Yoi, maka kibela, aga pi ipake, pake yang kedua, istikharah bil Quran. Ajjenneki, tudangi, massempajang sunnah hajat dua raka Kemudian ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Nappa ibaca Fatihah indo, pala yolo indo. Nappa ibaca Fatihah ambo. Nappa ibuka Quran secara acak di tengah-tengah. Buka secara acak. Sebelah kanan dihitung tujuh baris ke bawah. Bukan tujuh ayat, tujuh baris. Baris kedelapan langsung dibaca. Ya ko naraka, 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 jadi mana tempat kedua. Anu masalah. Itu istikharah mukjizatnya Al-Quran itu luar biasa. Dan saya sering kali lakukan itu. Dan itu terbukti. Namu tau malasa melo itiwi rumah sakit itu ada petunjuk di situ. Dan itu ayat langsung bicara. Saya kemarin mau divaksin, langsung saya istikharah. Udah minta dokter, petugas pustu, saya mengatakan, "Tunggu dulu, kasih saya kesempatan satu malam." Saya istikharahkan. Jadi itu istikharah bil Quran. Itu jalan pintas. Jalan pintas. Ko engka tau lettuki anakta, namakkadaki tau passempajang moga, maka moga aja natakkutanaki, pa nabelleki tau. Tette nabelleki. Iya ku iya lo lettukang ita, na to makkada tau kalasi, manessa de diterima. Nika tau pun ita kalasi. Kalau terpassempajang, passempajang lah. Bisa masih. Padahal biasa. Itu, ya, makanya langsung pakai. Masuk ke kamar, ambil Al-Quran, baca itu baru buka. Di situ langsung. Dan di Pondok Pesantren Hidayatullah itu, ipakawing pembinaan dengan pembina itu tidak pernah ketemu. Hanya istikharah bil Quran. Dan ada ulama kita di Barat yang masih menggunakan. Ini tu biasa guru utama kada julu kar di Quran itu barakah. Pitu taungngi magguru tasawuf dan pun apa guru. Cuma kebetulan mi ada selalu itu guru tanah Jawa jadi bilang. Tapi saya ajarkan ini mudah-mudahan tambah. Kayak dulu nak pengantaran perlu diapa lah tu? Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Kemudian ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Nappa wa ila ummi, teppusenna indo, nappa wa abi, ipatungkakengngi Fatihah. Ipala yolo indo, kemudian buka secara acak. Yang sebelah kanan, hitung tujuh baris ke bawah, baris kedelapan baru dibaca. Iya ko cappa ayat na tujuh, na tebba zalim atau neraka, aja memang tapa bisa. Degaga laleng kutu. Saya kemarin, satu bulan yang lalu, jamaah dari Pangkajene itu natalipongi ka, "Pak Ustaz, meka lo mabbulawang ku Riau." Maka gare ulawang ko Pak Ustaz, dakku. Tapi nasa nanti atau keluarga, kakak jolo-jolo, taistikharahkan di dalam istikharah bil Quran. Udah itu lepas istikharah bil salat. Lo Pak Guru ni tata carana, purai Pak Guru, napigau'i, natalipongi. Naseng ina majaha ko Pak Ustaz. Majaha, narampe koe, tidak ada, de metto ga dalil lolo makkoro, tapi naseng itaro malam. Napodang anakki, banyak ka pole istikharahkan. Lettu yo koro lebbi 20 juta kerugian dan namo masinana na balu to rewa. Rewa ina podang naseng tau kaddo memang. Pura memang ni naseng istikharahkan na majau lo mopa. Tapi naseng melo mopa lo Pak Ustaz, taru jolo naseng istikharahkan kembali. Lama itu dia istikharahkan, kemudian ada petunjuk, kemudian jokka. Dan alhamdulillah saya telepon kemarin itu, alhamdulillah. Upake ni matteru naseng Pak Ustaz, deno sempaja, deno pake istikharah sholat. Kade tapake mui kalau jarak lama, misalnya siuleng 20 pake istikharah sholat. Tapi ya ko mepe ladde iya na istikharah bil Quran tapake. Langsung ada petunjuk di situ. Ini ilmu sebenarnya, Pak, ini ilmu langka. Pak, bisa marejing. Karena tidak semua orang pakai itu. Jadi, inilah yang mudah-mudahan si jatona maceramah. Mega ladde ceramah talolongeng iya wenni. Saya juga dapat ilmu. Katope artinna corona. Saya misi tadi, kakanda, saya dapat ilmu malam ini. Jadi, jadi paccarama makkoro. Saya itu begitu, Pak. Kadang belajar kapan dan siapa, kepada siapa pun. Itu jadi penting itu. Anak-anakku yang hadir di sini, anak-anak tahfizul Quran, yang anak-anak yatim, insya Allah dari masjid ini ada keberkahan, keberkahan masjid kita. Insya Allah. Saya itu kalau masuk masjid, barakatna gurutta dengan banyak salawat, itu penting. Makanya supaya kita merasakan keberkahan di masjid ini. Di sini banyak orang-orang ikhlas yang bersedekah. Makanya barakka'na masigi itu luar biasa. Ini menjadi saksi, Pak. Ya, makanya na ero syahrullah, saya ulang kembali, syahrullah itu syahrul Rajab, syahrullah. Aga baca, pegang istighfar. Iya ko syahrul Sya'ban itu adalah syahri, kata Nabi. Ulekku, maka banyak membaca sholawat. Jadi uleng pemeng, tapi ke salawat. Syahru Ramadan, syahru ummati, tapi gai membaca Al-Quran. Jadi, iya tellumpulengnge, okko uleng Rajab, istighfar, tapi gai. Iya ko uleng Sya'ban, tapi gai salawat kalau ko Nabi. Iya ko uleng Ramalang, banyak membaca Al-Quran. Maka sempurna 3 bulan. Itu sitongenna hakikat. Makanya, mega tu tau, Pak, jadi tarubai sikirita, perbanyak membaca istighfar. Engka istighfar tu maponco, aga, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Ya benar. Apa lagi lo tau? "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Nah, iya lo. Iya ko malampe mopi makkeda, depa ulle baca ko makkeda ustaz. Dalam hati, "Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli." Ya benar. Eh, Puang, addampengika. Eh, Puang, addampengika. Jadi, iya ko mancaji imangi, minimal itu 100, Pak. Iya ko mancaji imangi bisa dipercepat itu. Iya tu ko jadi dita bagi kota balak, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Baca, insya Allah. Tapi gai biar. Nah, ini penting. Kemudian saya juga wasiatkan, engka toko dalam kitab, ada dua kitab itu di tempat itu. Ini yang terakhir penutup. Saya wasiatkan kepada anak-anak yang sementara menuntut ilmu, sekaligus kita semua, baca ayat 7. Tamalkan itu ayat 7. Ada tujuh ayat itu yang dikumpul oleh Allah. Dikumpul oleh ulama kita, bukan Allah, dikumpul oleh ulama kita. Itu ayat. Jadi, itu istilahnya orang mengatakan ayat 7. Amalkan itu. Karena sekarang keadaan apa tidak menentu. Mulai ulama-ulama kita yang banyak difitnah. Kemudian di NU itu saya tanya kemarin Desember, sudah 783 ulama kita yang wafat. Jadi, nah, kemudian ada kurang lebih 100 orang yang wafat membawa ilmunya, tidak ada yang di tempat. Istilahnya, dia pegang kembali pada sana mati. Dia wafat dengan ilmunya. Makanya Allah itu ketika ingin mengangkat satu ilmu di satu kampung, maka cukup dia mematikan ulama. Makanya ini bahaya. Makanya saya minta amalkan ini ayat 7. Banyak sekali manfaatnya. Tapi salah satu manfaat ayat 7 ini sebenarnya adalah itu keselamatan. Bahkan banyak ulama ketika berperang itu menggunakan ayat 7. Ini yang penting. Makanya adik-adikku saya wasiatkan untuk mengamalkan ini. Saya amalkan sebenarnya ini ayat 7 sudah lama. Cuma dulu saya tidak tahu apa berkahnya. Cuma gurutta makkeda bammi, amalkan saja. Nanti saya membaca beberapa literatur, ternyata luar biasa. Jadi, perbanyak membaca. Istilahnya, namun jika kita baca kalau maghrib itu, itu ayat 7, tujuh ayat itu. Karena itu dikumpul. Ini salah satu hikmahnya. Tapi ini bukan hadis Nabi. Ini adalah ilmu hikmah. Engka tau panrita loppopa mannippi, kemudian menulis satu kitab, kemudian diberitahu oleh Nabi dengan dikumpulkan. Ini mimpinya ulama, dikumpulkan tujuh ayat. Engka pitu ayat pasipulungan. Kemudian diberitahu, baca ini. Itulah sehingga ayat inilah yang dijadikan. Istilahnya makanya kita ayat 7. Kalau di Google itu bisa kita langsung buka itu ayat 7, langsung muncul itu. Ya, ada tujuh ayat ini. Jadi saya punya di handphone ini, di HP. Banyak saya simpan itu sebenarnya, hizib-hizib juga. Tapi yang paling penting saya wasiatkan, amalkan karena lillahi ta'ala. Jangan ini karena kelebihan ini, kelebihan itu, tidak. Cukup amalkan karena Allah, pasti ada berkah yang diturunkan oleh Allah. Karena itu sudah diwasiatkan kepada ulama kita dan sampai para murid-muridnya itu mengamalkan. Saya kira dia nopo ngolongangi, memagi-magi nama barakkai Puang Allah Ta'ala. Saya hanya titik beratkan, istilahnya fokuskan pada usahakan nih